Волга деген судан айган. Мен ошо балыга алып сиз балыкта со мотор айдап жүргөндө 18 жыл судан айдап жүрдүм. Пахта курту ошо. Биздин суубуз көп. Пахташылык, егишилик курту. Ерин бәрин суу, бәрин суу керек. Амдырылган суунун бәр амдырылган суу мен егет го, неме егет го? Өсімілік егі арқалы сол жердегі дұзды шаңды ұшырмай, сон үрқіп қалу болды мақсет. Жақсы ұраважыланған бір түп сексеуіл өзінің карневой тамыр системасы арқалы өзінде 10 тоннаға шекем, 10 тоннаға шекем құмды өзінде үрқіп тұру қасиетіне еді. Аралдың құрған майданларында сексеуіл майданларын көбірек ексек, тоғай массивлері қанша көбірек болса, бұл сол жердегі халықтың жасау жағдайларына өзінің жақсы тәсірін тигізеді. Суын кешекем, Арал теңізінің 500 мың гектар майданы егілді. Бірақ елі 3 миллион гектар майданлар елі егілу керек.